Nan dam cio hna maw? Lungmali post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni 25 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Mindat khuapi le a kiangkap khua hna ah sac nih raltuknak vanlawng in kahdohnak a tuah ṭhan. Chinram thlanglei Mindat khuapi chung le a kiangkap sang khuate hna ah September 24 zing suimilam 7 tluk ah khan sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in kahdohnak voili tiang a tuah ṭhan tiah theih a si. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in Pangzanga bom pangtuan bom a thlak pinah seh meithal in an kah. Phone le internet line a ṭhat lo ruangah sac ralhrang nih atu bantuk in kahdohnak a tuahmi ruangah hin nunnak liammi, hliamhma tuarmi le innlo rawkmi kongah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah Mindat tualchung thawnglaknak hrampi pakhat a simi HKL Mindat nih a langhter. Zing suimilam 7 tluk ah a rak cuang i suimilam 7 le tlawmpal ah kahdohnak an thawk. Voili hrawng bawmhthlak thawng kan theih. Mindat thlanglei cycle number 4 sang khuate hna ah bawmhthlak in seh meithal an kah. Kannih kan umnak he cun aa hlat ngai i nunnak liammi, hliamhma tuarmi le innlo rawkmi a um le um lo kan thei lo tiah tualchungmi pakhat nih a chim ve. Sac ralhrang nih cunglei in September ni 19 le ni 20 ni ah Mindat khuapi sang cheukhat le khuate hna ah pehtlai in kahdohnak a tuah i September 24 zing zongah cunglei in voili tiang kahdohnak a tuah. September thla chung lawngah sac ralhrang nih Mindat peng chungah cunglei kahdohnak voi 50 tluk deng a tuah cang tiah theih a si. Matupi Battalion 3 tualchung mi hna cu CDF Matupi Brigade 1 le AA nih umkal an kham hna. Chinram thlanglei Matupi peng hrambunh CDF Matupi Battalion 3 hmunram tualchung mi hna cu an hmunram chungah CDF Matupi Brigade 1 le Rakhine ralkap AA nih zalong tein umkalnak nawl an kham hna kong theih a si. Matupi peng Dawmhmunram a simi Matupi tualchung mi hna umnak PDF Matupi Battalion 3 hmunram Matupi Palawa lampi cu CDF Matupi Brigade 1 le Rakhine ralkap AA nih hramhram in an chuh hna i an humhak ruangah tualchung mi hna cu zalong tein dumlo kalnak nawl le zalong tein thilri phurhnak nawl an kham hna kong tualchung mi nih an chim. Tualchung mi kan si ko nain kanmah hmunram chungah zalong tein kan umkal kho lo. Thilri kan phurh zongah a kan check dih i atu hnu cu hmuh kan in duh ti hna lo. Mah lampi hi hmang hrimhrim ti hlah u a kan ti tiah tualchung mi pakhat nih AVM ah a chim. CDF Matupi Brigade 1 le Rakhine ralkap AA pawl nih umhmun an khuarnak Lalui khuabawi khua kar um Kadi tiva hleidonh ah tualchung mi an check hna i atu hnu cu mah lampi ah hin umkal ti hlah u, dantat nan si cang lai an ti hna ruangah miphun thleidannak lungput an ngeih kong zong tualchung mi nih an chim. Atu bantuk in an tuahmi cu an luan tuk cang. Kanmah kan hmunram chung hmanh ah atu hnu umkal ti lo ding in a chimtu cu Brigade 1 lei in Salai Bawi Li a si. Kanmah le kanmah kar ah miphun buainak chuak lo ding in kan i ruahchan ko tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. CDF Matupi Brigade 1 le Rakhine ralkap AA pawl cu Matupi Palawa lampi khua kiangkap hna ah umhmun an khuar i tualchung mi hna dum lo an kal kar ah inn zawt saṭil vok le ar le uico pawl cu nifate ti awk in an fir hna i an ei hna tiah theih a si. Mizoram hrambun Zoro hruainak in Chinram cozah CNF le ICNCC Chin Brotherhood hruaitu hna cu 2024 September 21 ah i tonnak an ngei i September 22 ah atu bantuk in CDF Matupi Brigade 1 le Rakhine ralkap AA pawl nih tualchung mi hna cungah an nawlngeihnak an langhter i an ṭhihphaih hna kong theih a si. Sac nih milurelnak a tuahmi ah aa telmi non-CDM paoh cu kan in kah cang hna lai tiin CDF Hakha nih an thanh. Sac ralhrang nih thimnak election tuah a timh caah milurelnak a tuahmi ah aa telmi non-CDM paoh cu kan in kah cang hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih September 23 ah cathanh an chuah. 2024 September 23 ah sac ralhrang nih department kip zung rianṭuan non CDM a auh hna i thimnak election caah cazin lak ning training a pek hna ti kan theih. 2022 June ni 16 ah sac ralhrang he rian a ṭuanṭimi cu ralhrang ralkap bantuk in ruah nan si lai tiah CDF Hakha nih cathanh kan rak chuah nain non CDM cu kan in kap hna lo tiah an langhter. Sac ralhrang timhtuahmi thimnak election caah atutan milurelnak ah a kalmi paoh cu non CDM nan si zongah ralhrang ralkap bantukin hmuhnak paoh ah kan in kah cang hna lai kong thawng kan in thanh hna tiah Chinland Defense Force Sakha nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. CNF, KIA le NUG tal in dothlennak hriamtlai phu cheukhat cu India nih ceihmainak a tuah dingmi ah a sawm hna. India ram khualipi New Delhi ah India Council of War Affairs ICWA timhlamhnak in a ra laimi 2024 November thla chungah tuah dingmi ceihmainak ah Chin National Front CNF, Kachin ralkap KIA le NUG cozah le Rakhine ralkap AA cu i tel ve ding in an sawm hna kong Reuters thawngzamhnak nih a langhter. Hi kong he pehtlai in Chin National Front CNF in Vice Chairman Dr. Sui Khar zong nih kanmah CNF zong nih palai kan thlah lai. India nih cozah he pehtlaihnak a ngei lomi phu hna he i ton ding in sawmnak a tuah hi a voikhatnak bik a si men lai. Thil ṭha ngai a si tiah a chim ve. CNF, NUG, KIA le Rakhine ralkap AA pawl a sawmtu India Council of War Affairs ICWA hi India ramleng vunci zung he naihniam tein rian a ṭuanmi bu a si kong theih si. Cu ceihmainak tuah dingmi ahcun sac ralhrang hi an sawm chih le sawm chih lo kong ah thawngfiang theih a si rih lo i an ceihmai dingmi ah hin Constitution kong le federal kong zong aa tel lai tiah The Print thawngzamhnak nih cun a langhter. Dawrbo in tangka rupi singhra firtu Myanmar rammi pakhat cu Mizoram palik nih an tlaih. Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi ah dawr pakhat bo in India tangka rupi singhra firtu Myanmar rammi Dollar timi pa cu a zaam lio ah Mizoram palik nih an tlaih tiah theih si. Lawngtlai khuapi Chanmari sangum Emmanuel Chador cu 2024 September 22 zan ah a bauh i September 23 zinglei suimilam pakhat le cheu tluk ah a bauhtu mifir pa cu Diltlang khua thlanglei ah Mizoram palik nih an tlaih kong tualchung thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Tlaih a tongmi mifir pa cu Myanmar rammi Dollar ti a si i Emmanuel Chodor ah rianṭuanmi zong a si. Dawr chungah cun a dang tein bank ah chiah ding in an fimmi rupi singhra a fir i motorcycle in a zaam tiah theih si. Hi kong he pehtlai in dawr ngeitu nih Lawngtlai khuapi palik sakhan ah theihternak a tuah hnu September 23 zing ah an tlaih hi a si. Mizoram palik nih mifir pa Dollar sin in rupi 7,000 50,000 9,700 cu an chuh khawh ṭhan i Lawngtlai khuapi ah an kuat lai tiah theih si. Mizoram ah Myanmar ralzaam 200 leng an lut ṭhan. India Mizoram ramkulh ah atu lio hrawng cu Myanmar ralzaam 200 leng an lut ṭhan tiah theih si. A luancia zarh chungah khan Myanmar ralzaam minung 205 cu Mizoram ramkulh Khuazual pengkomh chungah an lut i atu hi Mizoram ramkulh chungah Myanmar ralzaam 33,961 an i dor tiah All India Radio News Aizawl nih a langhter. Mizoram ramkulh chungah aa dormi Myanmar ralzaam hna cu pengkomh 11 ah an um hna i pengkomh pasarih ah ralzaam camp a um nain a dang pali ahcun ralzaam camp a um lo caah chungkhat hna sinah le inn hlan in an i dor hna tiah a chim. Myanmar ralzaam hna lakah pa 10,228 an i tel i minung 10,856 cu nu an si. Cu chungah minung 12,877 cu kum 18 tling lomi ngakchia an si tiah All India Radio News Aizawl nih a langhter. Ralzaam hna lakah minung 16,969 cu pengkomh pasarih chung um ralzaam camp 129 ah an i dor i minung 16,992 cu chungkhat hawikom hna sinah le inn hlan in khua an sa. A cheu cu chungkhat hna i an dum an lo ti bantuk ah khua an sa tiah All India Radio News Aizawl nih cun a langhter. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak hnu 2021 February nikhat in Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah kahdohnak le buainak a chuak i 2021 March thla thawk in Mizoram ramkulh chungah ralzaam hna luhhram an i thawk thawng theih si. Caitho ah USDP party chungtel pafa hna thah an tong. Mon ramkulh Caitho peng ah sac ralhrang party a simi USDP party chungtel pafa hna pahnih thah an tong tiah tualchung mi nih an chim. 2024 September 23 zan suimilam pariat le cheu tluk ah Caitho peng Mokhamu khua ah khuasami USDP party chungtel zong a simi le sac ralhrang kuttang khua upa zong a ṭuanmi Mi Aung le Win Nu Khai hna cu motorcycle in an rak luh hnawh hna i an kah thah hna. A fanu Win Nu Khai zong hi USDP party mino hna hruaitu chungtel a si ve tiah tualchung mi nih cun an chim. Thah a tongmi pafa hna hi a hlan tein USDP party chungtel an si. An holh a tam ngaingai. Sac nih teinak an hmuh cang ti pawl zong an chim lengmang. Boruak a ṭhat lo lio a si ko nain mi sinkip ah USDP party chungtel kan si tiin an i chim lengmang tiah an konglam theitu tualchungmi pakhat nih khatit ah a Thah an ton hnu ah sac ralhrang pawl an rak phan i hlathlainak an tuah hnu ah an ruak cu khuabawi sin ah an kalpi hna. Sac ralhrang nih hlathlainak an tuah len nain a kaptu hna cu an tlai kho hna lo tiah tualchung mi hna sin in theih si. Mitlau thawngthanhnak Sagaing ramṭhen Kalaymyo Tahan sang Wesley ralhrial camp ah ummi Pa Pi Phyu Khan kum 15 le Pa Sai Mye Aung cu 2024 September ni 8 ah khan an nute inn i an lennak in inn an hlam ti lo i an tlau kong theih si. Pa Pi Phyu Khan hi September ni 8 zinglei suimilam 11 tluk ah Taungzalat sang um a hawipa Sai Mye Aung inn ah a leng i an pahnih in Aung Mye Man sang um a nute inn ah zanlei suimilam pakhat tluk ah an va leng i inn an ṭin lei ah pehtlaihnak zeihmanh tuah khawh an si ti lo tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih a chim. Anmah hmutu nan um a si ahcun pehtlaihnak phone number 0998173034 ah hin pehtlaihnak tuah ding in kan in nawl hna tiah chungkhar hna nih nawlnak an tuah. Myota palik sakhan in pumpak mawṭaw he a rak chuakmi palik pawl an kah hna, pahnih an thi. Mandalay ramṭhen Myota palik sakhan in pumpak mawṭaw he a rak chuakmi sac ralhrang kuttang palik pawl kahdohnak ah pahnih an thi tiah Hero Defense Force Minchian nih an thanh. A luancia September ni 20 chun suimilam 2 le cheu tluk ah Myota khuapi um palik sakhan in Pumpak mawṭaw rangmi in a rak chuakmi sac ralhrang kuttang palik pathum cu Myone palik sakhan pawng an phak ah dothlennak hriamtlai phu hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah Myota palik sakhan in Deputy Police Commander le a kuttang palik pakhat an thi i a dang palik pakhat nih hliamhma fak tuk a tuar pinah sac palik pawl mawṭaw chungah titri kuanfang 374, titri kuan bawm pahnih le ralthuam pawl zong an lak chih khawh kong theih a si. Kahdohnak cu Hero Defense Force Minchian le MGN Tiger ṭangṭi unau phu pahnih hna fonh in kan si tiah Hero Defense Force Minchian nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Mataya le Butalim peng um khuate hna cu sac nih an luhhnawh i tualchungmi pakhat le dothlennak hriamtlai phu minung pahnih an thah hna. Mandalay ramṭhen Mataya peng le Butalim peng ramri um Kongṭanli khua cu rallam sialmi sac ralhrang nih an luhhnawh i tualchungmi hna inn tam ngai an khanghpiak hna kong Wallet Information Network nih September 24 ah an thanh. 2024 September 23 chun ah Mataya peng Tawngsebe khua in a rak chuakmi sac ralhrang pawl nih Kongṭanle khua tualchungmi hna inn an khanghpiak hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in September ni 13 zing ah Sagaing ramṭhen Butalim peng Photo khua zong sac ralhrang nih an luhhnawh i khuachung ah a ummi tarpa pakhat le dothlennak hriamtlai Pakapha ralkap pahnih an dihlak minung an thah hna tiah theih a si. September 22 zanlei suimilam 5 tluk ah Butalim peng Kato khua cu sac ralhrang thazaang 100 tluk nih an luhhnawh i tualchung mi hna inn 20 leng an khanghpiak hna. Cu hnu September 23 zing ah sac ralhrang pawl nih cun khuachung ah a lutmi tarpa pakhat le dothlennak hriamtlai phu Pakapha ralkap pahnih cu an thah hna tiah Butalim peng mizapi ralkap Pakapha nih an thanh. Kudaw khua um sac ralhrang kuttang palik sakhan cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an kahdoh hna caah rallam siarmi sac ralhrang nih tualchung mi hna inn khanghpiak in tualchung mi hna cungah atu bantuk in thahnawnnak an tuah kong tualchung mi nih an chim. Chaung peng ah Chindwin tiva in a rak kaimi sac tilawng an kah hna i ralhrang panga an thi. Sagaing ramṭhen Chaung peng ah Chindwin tiva in a rak kaimi sac tilawng pawl an kah hna i ralhrang panga an thi tiah September 23 zan ah Ngamoye Kawlum nih an thanh. A luancia 2024 September 21 ah Kalewa peng in thilri a rak phurtu tilawng pawl Salinci peng in darsan phurtu tilawng le Moya tilawng dinhnak in thing a rak phurtu sac ralhrang tilawng 22 cu dothlennak hriamtlai phu hna nih Chaung peng Simphiu hleidonh pawng ah an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang lei in panga nak tlawm lo an thi i tilawng pawl cu Ma-u khuate pawng an phan cang tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi dothlennak hriamtlai phu hna cu Mamoye Kawlum, Royal Tiger Force Muya pengkomh Battalion 12 le ṭangṭi phu hna kan si tiah Mamoye Kawlum nih an langhter chih. Tibaw peng ah sac nih bomb a thlak i tualchung mi pali nunnak a liam. Pekhong zong ah cunglei kahdohnak in minung pakhat nunnak a liam ṭhan. Kenya ramkulh chaklei Tibaw peng chungah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pawl in September 23 ah khan bomb a thlak i tualchung mi pali nunnak a liam tiah tualchung thawnglaknak cheukhat nih an langhter. 2024 September 23 zanlei suimilam 3 le cheu tluk ah Tibaw peng Kawngsung khua le Cangpeng khuakar Lisu khua ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb pawl a thlakmi ruangah chungkhar khuasaknak inn pakhat ah pitar le putar tal in minung pali nunnak a liam. Nunnak liammi ngakchia cheukhat takpum aa ṭhekmi cu chiatṭha bawmchantu phu nih an lak hna kong theih a si. September 22 thawk in Tibaw peng chung um sac ralhrang sakhan a tangmi Khalaya 23, Khamaya 503 le Khamaya 504 cu ṭang ralkap TNLA hruaimi dothlennak hriamtlai phu hna nih an kah hna caah sac ralhrang zong nih kahdohnak zeihmanh a um lonak khuate hna ah cunglei in kahdohnak an tuah ve tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in September 21 chun ah Shan ramkulh le Karenni ramkulh ramri um Phekhong peng Latin khua ah sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak i ralhrial tualchungmi pakhat nunnak a liam tiah Karenni ralhrial hna bawmchantu ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Alabama mibupi umnak ah meithal kahnak a chuak i minung pali an thi. Midang 18 nih hliam an tuar. Mibu umnak hmun kahdohnak ah minung pali an thi i midang 18 nih hliam an tuar tiah Birmingham, Alabama palik nih an chim. 2024 September 21 ah khuapi chung Five Point South hmunhma mibu umnak hmun ah meithal kahnak a chuak tiah Birmingham Police Officer Brunmar Figueroa nih a chim. Meithal kahnak hmun ah pa pahnih le nu pakhat ruak an hmuh hmasa i a hnu ah a pathumnak pa cu sii-inn ah meithal hliamtuar in a thi tiah ṭuanvo ngeitu palik hna nih an chim. Thilsual tuahtu ah zumhruahmi hna hi motor in hmundang i an zaam manh caah hohmanh an tlai manh hna lo tiah theih a si. Kahdohnak hi tinhmi ngei in tuahmi thil a si. Meithal kahnak hmun ah minung pali an thi i midang 18 nih hliam an tuar tiah Birmingham Police Officer Truman Figueroa nih a chim chap. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.